Nagri ka desisyonan, nalipaten ka wenno saan, kinaadto anaaramida, abasul jakon mabilang, puso ka man sinaktan, amok jakhen ka nagkurang, ngem apay nagpinaybayan, naturet ka ina nagayayaman, manangalilaw ulbut ka anapeklan, na alam ti amin hinakun tinalikodan, manangalilaw ulbut ka anapeklan, awan kan hinakun dinaybayan. Nagri ka desisyonan, nalipaten kan wenno saan, kinaadto anaaramida, abasul jakon mabilang, puso ka man sinaktan, amok jakhen ka nagkurang, ngem apay nagpinaybayan, naturet ka ina nagayayaman, manangalilaw ulbut ka anapeklan, na alam ti amin hinakun tinalikodan, manangalilaw ulbut ka anapeklan, awan kan hinakun dinaybayan, manangalilaw ulbut ka anapeklan, na alam ti amin hinakun tinalikodan, manangalilaw ulbut ka anapeklan, awan kan hinakun binaybayan, awan kan hinakun binaybayan. Sagot ko natin may isang request.
paspasig nga upang etawan na tungpal kadagiti karim panawen itanem kan ken lagi panawen neng sukat ket agluni hawan paset mo puso ken nakem baru nga ayat inlakon sa pulen nukas bilang agsublikan tu kaniyak di kan awaten awanen panagayat ko di kan kayat makita pa'y kasabidong kan iti napalabas kumaubiag ko sagbay anak daton ka tiyak ko man pinaalilaw balikas mo paspasig nga upang ketawan na tungpal kadagiti karkarim panawen itanem kan ken lagi panawen nen sukat ket agluni hawan paset mo puso ken nakem baru nga ayat inlakon sa pulen nukas bilang agsublikan tu kaniyak di ka nawaten awanen panagayat ko di kan kayat makita pa'y kasabidong kan iti napalabas panawen itanem kan ken lagi panawen neng sugat ket agluni hawan paset mo puso ken nakem baru nga ayat inakon sa pulen nukas bilang agsublikan tu kaniyak di kan awaten awanen panagayat ko di kan kayat makita pa'y kasabidong kan iti napalabas iliw ko tapamateg mo kailiw ko dagiti kinalailo kinasayaan mo ken
sudi ayan amin nga agik mo ken narakop mo kailiw ko idan ayat ko ayakit ngamine anaglajay taaw da umayak lakuma ken ka sumarong ka tawag ken surat mo di dagton makaanay amang ep-ep iliw ko kaawan mo dito'y sibay tijak masar kedan kinaumbi kinasudi daayan amin nga agad mo kailiw ko idan ayat ko aniyakit ngaminen anaglajay taaw ta umayak lakuma ken ka sumarong ka tawag ken surat mo di dagton makaanay amang ep-ep iliw ko kaawan mo dito'y sibay amang ep-ep iliw ko kaawan mo dito'y sibay
malapdan daytoy rikna nga agladingi na sikat malagip ko agsa sa inek daytoy puso tilak ame asaem kentuog jak maep tuy iliw ko ngem padase biyag ko nga ito rin dupay na sakit nga awate tinagsina dua nga puso magpinpin natin puray awantan tuy sidong ko jak tugang den nalipaten daayat mo daytadong mo awan umarta tuwing nga aytan sikalat makarignaang di kan tupulos malipatan na na minsan nagbalin ka apaset tibiyag ko agiyaman na tadimdeng ka anang paraniyag nalidem alubong ko biyag ko ay ayaten kaunay uray ang kandito'y denga jak maepe tuy iliw ko ngem padasek biyag ko nga ito rin dupay na sakit nga awate tinagsina dua nga puso nga pinpin natin puray awantan tuy sidong ko jak tugang den nalipaten daayat mo daytadong mo awan umarta tuwing nga aytan sikalat makarignaang di ka tupulos malipatan kada minsan nagbalin ka apaset tuy biyag ko agiyaman na tadimdeng ka anang paraniyang nalidem alubong ko biyag ko ay ayaten kaunay uray awan kandito'y denna inayat ka napudno ken natarnaw ngem inkulbo tuy puso kening ka linipatan pinilit ko na iliw-liwan sa empty-to'y kaungkat ke tinawag kung saan ka para kaniya pudnuan arigan
manglipat nupay pilit ko nga iwagsin lagip mo agsugli dagiti imbalak ang mo ngolpit ken pain ket ngay mulan ibarukong ko kas may isa apuris narigan itimang lipan sa iti naglabas dagidi apanagin bubulse aging ka ngayon ka nang lipat Jakman may waksi latingit dito'y rigna ay nagrika iti agbiyan ngagmay maysa nagulip ka naranggas ken naulpit ka manangalilaw manangirurumen ken manangikulbo ilitan ka ngayawaksi iti ko tadi ka amay kari iti pamatek ko narigan iti manglipan sa iti naglabas dagidi apanaging bubulse aging ka ngayon ka nang lipat jakman may waksi latingit ito'y rigna ay nagrika iti agbiyan nga agmay maysa ipatek ka iti napudno inayat ka iti amin aking na tao uray aniya tinaglabas ken ka saan ay subiyag ko tinapatay kaniya iti likodan umsi amangeg ko ipatpated ka tulad ta atu agura iti nalakam ko adu alunod isinagaba tuy naken ko nuko na puso kiti
sumuko, saan ay subiyak ko, iti paturay ko, kinapatid mo, dito'y puso, di laban ko. Dawat ngay subat mo, asi siya di ta puso. Dawat adi nakuman guliban. Dawat sikala nang ikarya to'y puso. The one